iyamrhwaphiliza. Bonke abantu ukhasa yena is not in a serious relationship. He's not dating anyone. Yena ukwi-serious relationship. Sometimes wakwazi ba arhwaphilize umkhasa ngeweekend. Then Monday aposte upushizi. Mna I'm left wondering uba oh wenza izinto nabantu isidenge. I mean she was with us kule weekend. Elalwa yichomi yi-best friend yam because ukushapa khasa yi-best friend yam. Elala best. There were also times apunikizi would come kuthi ndingambizanga ke ngoku akasabizwanga nandima akabizwanga emike asikazizele then uyichomi yam like ubizwe ngibani because yena ugrand like akamfuni and then unalani ba xa yeze pha kuthi kazi uzayolala pha Okay. yabo webhayi akayiyi uchill kamjida and yena une boyfriend yakhe why ezenza weekly hlobo because mna after wemike asezempini ndedini ezinini artist mina soze ndenzwe lento yena yenziwayo yoba angokukhasa yedwa owayelala naye oyi-artist zininzi ezinye artists endizaziyo but I won't mention their names. I mentioned ukhasa because he's my best friend and he like akanayo ingxaki yena because waphuma apho. Hey, it's your boy Kaufman. I'm out here in Cape Town, Google Barcelona, Matthew Mengla, in a pole. South Africa, man. It's yet another episode of the Black Couch podcast. Welcome, everyone. Shout out to everyone who's subscribed on our YouTube channel, the Kasim AM TV. And shout out to everyone who's following us on Instagram and Facebook at the Kasim AM TV. And we're also available now on TikTok, the Kasim AM TV, man. We're going viral. We're going crazy on TikTok right now. Shout out to Ikeja for sponsoring this episode. Please check them out on www.ikeja.co.za. Check them out, man. It's only 350 rands per month. And then you get the best Wi-Fi in town in the best TV on TV. Bafetu, on the platform, we pride ourselves of giving the right of reply because we don't want one-sided stories. So today it's gonna be a special one. We have to interrupt everything that's happening because on the Black Couch today we have Umiranda. All right. I'm good, and you, bro? How are you? I'm good. It's been a crazy week. Yeah, It's been a crazy a week. busy one. Yeah, man. I think already people now they know why you're here. I don't Yeah. have to spill it out, yeah, because it has been a crazy week. Before we go, apupalelwe khona, I just wanna because like if you watch the show, I don't know if you watched that episode. No, I didn't. You didn't, because I honestly said Anmazu Miranda. Oh, Yeah, but that was my honest truth. okay. Yeah, understand? So I want to know you better right now before we can deal with that. All yeah, right. but Umiranda, Ngoapi, and what's going on? Okay, my real name is Uimbalentle. Wow. As you can see. Yeah. Okay, my name is Imbalentle, surname Noma Villa, born and bred Eflay, Sweet Home Farm. Okay, what's the play? Yes. Okay. Eflay, so ndizalwe ndingumntana happy. I did not have a traumatic childhood. Yeah. Because I've been living with both my parents. Wow. And both of them are self-employed. Wow. So they're at home 24/7. Yeah. They're at home. Azange nabanaye mina lana bandibuye esikoleni umama notata bengekho. Yeah. Ndiske ndothuke qha xa ndifika umama notata bengekho. Yeah. Because I usually leave them at home and come back from school besekhaya. Yeah. Yabo. And yeah, I'm the firstborn. Actually, I'm not a firstborn. I'm a secondborn. Okay. My sister is a teacher at Joslova. Okay. But angumntana kamamam. But Oh, yeah, she is my okay. sister. Yeah, yeah, of She's course. not my half sister. She's my full sister because Yeah, she's yeah. my sister. Yeah. Yeah. And I also have 3 siblings, which is a girl and a boy and a girl. Yeah. Then I have a son. Yeah. Miranda,
is someone who's bubbly, also Okay. sometimes down to earth, but I'm not there down to earth. I think I'm in the middle of the earth. All right, so yeah, man, it's me. I'm a rapper, but before I became a rapper, I was a vocalist. Okay. Into yomculo yayinto yam, Yeah. and I would say like into yasekhaya, Yeah. because my father was a boy that was a man. Now he is a man, but he was a boy that was born in Johannesburg. Okay. So he was also an artist. He used to go to the downtown studios in Joburg and record there. So he was also like as vibey as I am now. Okay. When he sees me, he sees himself back then. So he's one of the people that actually supported me and is still supporting me. Because my mom is like someone who's shy, quiet. My dad, he's a person that will make you feel comfortable. My mom ke wena even nechomzam zamanqini mama, because my mom ngulamntu uthuleyo. Not that akakuthandi, but uthule. Yeah. Yeah. Uthule akathandi bencokola gqithi uziqonda kanazo neetshomi. Utatam ke ngulaa mntu, if I have friends over, would give me money, bothengela iitshomi zakho into ethile nethile. Ngulaa mntu nje, yeah, he's like a kind, friendly man, you understand? Yeah. So into yomculo ke, I would not say ba yinto yangoku, yinto yakudala, because utatam ngulaa mntu wayecula kwakho thina. He has bass guitars, keyboards, he has mics. So every now and then at night, my dad would play his bass guitar, my mom playing the keyboard, and I would sing. All of us would sing, actually, we'd sing together. Wow. And my sister at that time, she was still young. So we'd sing together, and there was this grandpa, utamkhulu cat, but kuthiwa bracket, but I call him utamkhulu because he's a grandpa. He had a flute, though he sort of like had a little band, Yeah. and my father, who is a great man, he sings, like, he actually believes in the dream of an artist. He's not a man who's like, be a doctor, be a teacher, be something. No, if you want to be a modeler, he'll support you. If he has money, he'll fund you. Do you understand? Yeah. He's that type of man. So yeah, again, started like that. Then kwakho group bona moselokishini fike kukho abantwana abaculayo, and I was part of the group. I was still in primary school, I remember, because everything changed when I started getting in high school. That's when I started rapping. Okay. From grade 8. But now I'm talking about the primary years when I was still young, like younger, 12, 10, 11, 12. That's when I started singing. So kwakho le group, it was called Imayandi. Mna ke netshomi zam mna akho nto ndangakwazi uyicula. I would sing soprano, first soprano, alto, tenor. If someone is not sure about their voice, I'll try to let you fit in. Yeah. Teach you. Yeah. Do you understand? I was like that. Because my father was also like that to me. He used to teach me and stuff. He taught me, basically. You understand? So we had this group, which was Imayande. We were still young. Then ke ngoku our choir master wayenobuqhophololo somehow. So my friends at that time, bahamba bayotoyitoya balahla nalo uniform sasinayo. I was not there. Just because I was like this good vocalist, choir master wethu did not give up on me. Okay. We had two groups, which is Imayanda, which is the younger kids, and go youth, which is the older girls and guys. So ke ngoku mna bandithatha andithi ndisemncinci ndina-10 ndicula nabasisi, kaloku ndinale voice, akho nto ndingayinto neza high notes ndiyazihitha. So yilaa nto babeyithanda ngam. Then ngayi-voice of God ke leya, because imayande yabantwana, i-voice of God yaba badala. Then nabandithatha from kwabantwana baya ekhaya bayondicela. Then tata wavuma bandisa kwi-voice of God. Then I was singing there. Mind you, nasecaweni it's the same thing. Ndicula kwi-Sunday school, ndiyocula nakwi-youth. Xa sigqiba ucula as a-Sunday school, and phaa kwi-Sunday school ufike ukugqama mna ke, because nam ke ndiyacula, ndizama uzenza laa nto mos. And my father is proud. He's proud, like he's proud. Ndicela nangabefundisi uba sicela umntana, kaloku ndisengumntana. Yeah. So funeke ndicele bazalini. It was like that. So ke then I met Uliandro. Okay. He's the person who actually introduced me to this industry. Yeah. I was singing hooks for them, which is chorus for them. Yeah. I
I fast forward. Okay. Then after some years, then I stopped because I was like, I'm tired now. They're just using me. Because it's not like I'm gaining something from this. There's nothing that I'm gaining. And even if like we go somewhere and we perform, people would give me money. Like to me specifically. Yeah. And my choir master or our manager would take that money from me. Oh, Remember, there's money that abantu abayibekayo for thina, so la mali ibekwa pha yeyethu sonke. Yeah. Kubekho abantu abathi sifuna lo mntana. Yeah, Acule, specifically. So ndabona and then namthi ngila mntana man and andimindi uba okay bayithatha imali wethu sehleli sizayitya sonke, it's fine. Fine ihambe iminyaka. I was like, ndiniwe mna ngoku sani. Yabo. Then I met Uliandro, my mentor, my everything. Even if I reach, I'll buy him something, because like he believed in me. Apart from utatam, he believed like we are here to ngaphandle, or I believe akum. Yeah. He said one day, Sasese studio, and I was busy singing this chorus for them, and he was like, I love your voice, ne, but I also love your speaking voice, the way I speak. Yeah. And in like ingantsombu kakhulu xa unorapper. Jonga, thatha lento uyiculayo ungayiculi, zama indlela yo rap. And I was like, no mna, I've never rapped before, and ke ngoku role model yam mna Nicki Minaj. Like I grew up listening to Nicki Minaj. Like I don't know the Kasi music, like Tina or like Onqikilitye and stuff. I was not listening to them. To me, it was like you are lumculo promoting crime and stuff, because I did not give myself time to listen to the music. Xa mhlawumbi ndiyiva like bayathuka and stuff. Yeah, kumi ingathi it's more polite xa uthuka in English than isiXhosa. That is because ingathi xabana ngoku. But at the same time, man, that's how they made music at that time, and I was still young, so I did not understand the way they made music. So, and I was like, okay. And Leandro was like, oh, cula lento wena. And he taught me every day. He told me to come and rehearse. We were rehearsing. Then after 2 weeks of rehearsing, bahamba baya eFishhoek. Then I was left with Ufimipo, which was my first song. Ucheleteto. Okay. Then now I was writing the song to impress my mentor, to impress Uliandro, to show him that I can write now. I can do this. And it's been 2 weeks. See how fast I am. So I did this song. When he came back, he was like, my baby, you're a hit winner. You're a hit winner. And I was like, yo, Uliandro. So I think that's when my journey started. That's when I started rapping, started socializing with guys. Not that I had a platform to do music and just blow up, because my boyfriend is MEK. Everyone knows him. But I was like, no man, I don't wanna be like I slipped my way through. I wanna work on my own. Do you understand? But like, when do you meet him though? Like I met him back in 2016. 2016. I was doing grade 7. Wow, grade 7. And like, wow. No, I was a tomboy. I was 13. Like dating, like you met and then it was not a serious dating. Did you date immediately? No. Listen. Okay. I met MK. Okay, I first knew Uchilas. And they're in the same crew, which is Skim Sabuchash. Okay. I first knew Uchilas. Remember, I said I was singing. On my primary years. So I was still a vocalist at that time. So we were invited at Sopomelela High School to perform there. Okay. So I knew Chilas, and I knew MK was Chila's friend. Okay. So ndingathi mani umjolo wethu ayinto yabantwana. It started like umjolo wabantwana. Not like Was he in the same age group? No, he was 17, I was 13. He was 17 and I was 13 when we met. But we did not like we took things slow. We did not jump and do like elderly things. He waited for me because he knew I was a child. Like he knew I was way younger than him.
Yeah. So he waited for me. We actually got serious when I was in high school doing grade 10, like doing grade 9, 10. Busu. Yeah, yeah. That's when we got serious. And I was like, like we got time to spend each other when we went to shows. That's when we spent time together because we were not living in the same hood. Yeah, yeah. I live in Flay, he live in Samora. So we're dating, but a long distance relationship. So it was something like that. So I met him in 2016 through, not through Chilla's. He says that he saw my picture on Chilla's phone because Chilla's told him that he was my friend. Okay. So he said that he saw this pretty girl. Then his father at that time was living in Flay. So he saw me when he was like going to his father. To his father, yeah. Exactly. So that's how we met. Yeah. And he did not come to me. I went to him because then I was like, I'm this public person. I'm like, hey, MEK, ungilocula itsho mkaChilas. And it was like, yima, mina bendimbulisa nje ba. Hayi mola MEK luculayo itsho mkaChilas. And it uyandazi, I'm Yeah, like, yeah. uyandazi ba ichomi yethu mChilas. Yena Yeah, ichomi yeah, yakhe nami ichomi yami. yeah. So sazana ngelo hlobo because ichomele nomuntu oyi-one. Yeah. So we was like, that time, ndisuka kwi-soccer practice. Remember, I said nditomboy, ndine-cut and stuff. Ukumntu uthi, nakulo mntana ufana noBabes Wodumo. That time Babes Wodumo wayesafika. Yeah. And I was like, nam ndiyamthanda uBabes Wodumo. So I was wearing uSpare, imkhumbulo uSpare, sathanda usponsorisha amantombazane soccer. I was playing for soccer, ngisponsorishwa nguSpare. So I had my soccer shorts on, ikoksi zam apha, and I'm wearing my sport bra. Ndisuka ki-practice. Yeah. Ndidibana naye ke ngoku ndiyambulisa mna, and he was like, hey ngicela undilinde uyaphi. Ndithi ke mna ke ndibuya ndidinwe nodini, ndibuya ndiyobeka iikoksi zam. And he was like, ndicela xa ndibuya mani udibana nawe. Okay. And I was like, suka wethu, okay. Yeah. Zange ndilinde loo nto mna. Then I went home. Then wamane siza shem ndaye ndamgacisa wandicenga. Never kaloku wandicenga shem like 3 weeks to a month. Okay. Then ndavuma wafuna ukungxamisa. Same time I was like, no bruh, I don't kiss guys. Then after some time we got serious. You see, we got serious. Yeah. Then back to my music. Naye wayeqala undiva uba ndiyarepha ngalaa ngoma uCharlotte Do. Okay. Yena. Okay. Then I perform. I did not even tell him that banza uperforma ngala mina. He thought ndizobukela just because ndihlala neMega FM at that time. Abase Trap House. Yeah. So he thought mina ndizoperforma and going after London ndizothetha naye mos. Then he saw me performing. He was like, girl, uyarepha kanti? I was like, ewe. And that's when and we made a song together, which is Promises. Okay. Iwo laa ngoma leyana had over 300k i-downloads because sasi-uploada kuDokofala. Okay, Uploada kuDokofala. Yeah. Yo, like ingoma eyayihambe nyhani at that time. And everyone was like, Miranda. That's, I can say like umuntu amshem wandinika ifame. Okay. That's when abanye abantu, most yabantu ban-recognize khona. Yeah. Because yabe bekhona babendazi ngomculayo. Bandazi ke kakhulu ngalaa ngoma Promises. And everyone was like, lo mntana makarelease more. Ndaqoma ke mandikhuphe. Yeah. Nakhupha. And ndavele ke ngoku ndafumana le beef. That girl. You might be before the beef, ne? For you, what does your relationship with MEK mean to you? A lot. Now that we also have a child together. Yeah. It means a lot. Now it's no longer me. It's us. Yeah. Whatever he does, he knows that he's not doing it just for himself. You remember I just showed you a text telling me that I should tell you guys that I just currently opened a TikTok account. Yeah. That's how supportive he is. He helped me to actually open this account, the TikTok account, post my stuff. He actually pushed me to record the song this year. Yeah. Babe, how when ugqibile kudala ukhupha uyadika? Not that andifuni. It's just that when I was doing music last time, things did not end well for me. Yeah. So I decided to like actually take a break. I failed my grade 11 because of music. Okay. You understand? Yeah. I almost got raped because of music. So for me, abantu abangayaziyo loo nto think that Miranda vele wathula. Yeah. So music,
kwakumnandi wethu manje emculweni, but I decided to ba mandithule Yeah. because andizibe ngixelela abantu uba why ndithule. Yeah, of course. Saphinde ndibuyele xa ndifuna ubuyela. Yeah. But ke ngoku mna bendingekafuna ubuyela ngoku. But my boyfriend is like, no babe man, yenza umculo wena. There's a lot of female rappers ezirappayo. Wena xa unongena you also do big. You were big before. You'll be Yeah. big again. I'm like, yo baby. Okay, wait, let's record, okay? Yeah, because like naye shame he believes in me as Yeah. much as I believe in him. Yeah, yeah. Yeah, we believe in each other. Yeah. We support each other, and now we also have our little one. Yeah. We have to be big in Yeah, order yeah. to support our boy. Do you Yeah. understand? So I want to ask you something, because for me the last time, oh, I hope andiyibhotile wenza ithetha. The last time I dated a musician was 2014, yeah, and at that time I was still young. I would perform together, would kill shows, but there was not really a lot of pressure. Would you say kuwe, there is some sort of pressure when you especially go out with him? Do you feel like you're being recognized for who you are, or people just know you as a girlfriend ka MEK? And do you feel like people don't poke you because ungumntu ka MEK? Let's say good groove, he's there, you there. You know, girls. Yeah, bo. Have you experienced such? okay. First of all, MK is very famous. The reason why sometimes ndingayi naye kwi-events, it's because of your question. MEK xa ndinaye kwi-events ndigqibela ndingena naye egeyithini. Yeah. Because I'm up, MEK this, MEK that, MEK this, Miranda this. And I'm like, nah, I'm very shy Okay. around a lot of people. But I'm very bubbly if ndim nawe. Okay. Ndiza kudwabela, sincokole. But xa ndiphakathi kwabantu, I like being busy on my phone. Yeah. I don't like socializing. But at least ke xa tipsy, that's when kuzovuka ubumna. Yeah. And I get to socialize with people. Yeah. But when I'm with MEK, I think that's one of the reasons ndingahambi naye. It's because he'll be busy socializing with people, and mna andinguye laa mntu uthanda ngoku sisafikayo ndibe ndibhizi nabanye abantu ingase qale ndiziselele into zam, then ke intloni zizawuphuma ndikwazi ke uncokola nabantu. Yeah, people do recognize, they don't recognize me as who I am. They always be like, who imet ka MEK? Everywhere I go, nanku Miranda imet ka MEK, nanku Miranda itshela ka MEK. That's how they describe me. Yeah. Ndiyitshela ka MEK noba sendindim ndingamntu MEK ndiyitshela ka MEK. Sometimes ndayithanda laa nto, sometimes andiyithandi. Yeah, ndathanda uba ngumntu wam. Ndathanda, I love being my boyfriend's girlfriend. Yeah. But sometimes I don't have my own space, or I don't get to be myself. Yeah, so sometimes I have to bandiziphathe a certain way. Now, ansenayo la peace man. Yeah. I don't have, ansenayo la privacy. Yeah, ngoku andikwazi nophuma ndidala kalo mna ngonikazi uniqola uphume nole zam zithenga kabona. Ndibangqibana kakuhle. Ngoku kufuneka ndiphume ndiswenkile just Yeah. because kaloku ngase ndifote. Sometimes ndiyakwazi, for example, sasiye Waterfront. Now we're waiting for i-order yethu no-MK. Then this girl ku-Facebook unisendele ipicture. Ndinibonile ke sana. Xaba usibonile wasifota. So ndivendo nqane nezaa zinto xa zophuma inwele zam zirongo because ndizawufota, you Yeah, understand? yeah. But sometimes yabatsho uba okay yi-girlfriend ka-MEK, but when I get on stage and I do my music, that's when they actually recognize by, oh, hayi man nawe uyacula untsoyempu lo mntana. Yeah. But still laa nto yoba yimethi ka-MEK ayiphumi. Yeah. ayiphumi. So like anoba sayithini loo nto, Yeah. because now it's been years. This year it's going to be 8 years together. Wow. So sendayamkela
Victor umiranda la met KMK. Yeah. Yo, bra. Sometime- Kanin sulelen ngalewe last him. No, like I think a relationship works more when the unqanga uguy ukuthandayo. Yeah. Yabo. Yeah. Because my man loves me a lot. Yeah. Yeah. I know that for sure. Yeah. I know. Ndiyayazi. I don't book an appointment mna xa ndisiya kuye. Oh, I don't even tell him sometimes xa ndisiza. Yeah. And he's not the guy like uzovuya for uba ndizile. Yeah. Akabe sithi but uba ndize ebusuku abexabelela niba kutheni uhambe ebusuku. Yeah, of Kutheni course. ungatshongo uba ndikhawulele. So Yeah. that's how comfortable even like abazali bethu bayazana. They can call each other. Like Goku, he's more like my brother. Yeah, because we're that deep. Oh yeah. I know a lot of people are like, yo, Coffee. Utena ngatafike. Utena ngatafike. Sifikile ke guys. I'm about to talk about the reason why we're here, because like I really wanted to understand you. Now I understand you, and I'm trying to build up All right. to the reason why you messaged us. Yeah, I understand. We dropped an interview Kanikizi Wamakhulu Amathathu, Oh, good. and I was asking her all sorts of questions, even the time abese MJ Records, and then the time whereby as Nez Kha dissed her, and then we talked about that day. Come, Unez, utisu Nikki. Yeah. Njani. Okay, I'm going there. Talk. What do you know about that though? It's because yabona what she said on your podcast was Yeah. actually false. She said to me, uba hayi kutswempu kwa Unez qha. Kwakunini ngela xesha lela beef yethu. When you hi teta. Teta. This is like No, news to my ears. the thing is, Latis daiva Latis track ne, Nez, and then she explained it that Unez waye nekwali yoba ba recorda enye ingoma kwesinye studio instead of esi studio beku recorda kuzo, which is MJ Records, like that thing yoba. Umyeni Kanez. Yeah. So like it's more like I hope beef as such ba kukwata nje for la moment, and then ended up to at this song. Oh. But ke But baphinde not just bavana. Ngunezwa disa uNiki. Yes. But baphinde bavana. No, bendimamele la ngoma. Oh. I listened to the song. Yeah, she did. She dissed uNiki Z, I think no loser on one song. Yeah, but ke uthi baphinde bavana. Loser the main. Oh, okay. Yeah, uthi baphinde bavana ke after that, of course. Yeah, bo. And then I asked her about your situation, because I had listened to your song that you dissing her on. Yeah, bo. And then she started explaining that. Yeah, bo. Uba kwenzeka ntoni. So we heard her side of the story. Wanna hear yours, and please make sure you started from I will. so that everyone can understand what's really happening on your side of the story. All right. This is it. Okay, now when I first met Unikizi, Yeah. that weekend Emike had called me to come over because Unikizi was also You know, coming. before you go to that weekend, it's the time they're already First working together, ne? They worked together 2016 Okay. and came and told. No, Okay, I'm coming to KK. Okay, there's a lot to 2016 like this I will thing. I know. I feel you. Like, bangat, there's a lot. Listen, into there's this. a lot to this, ne? Yeah. First of all, that 2016 Klangoma ka awusoze undenze next. Remember, Nikki Z is much older than Emike. Emike at that time was so new in the game. Yeah. Wonke umuntu was like, Emike, skim sabukhashu. There's this new kid. So Emike, so uNikki Z wayena lanto. Something that I wanna yabo izaba ngathi ndingumntombi ne, but ke now ndenza umntombi undiqala kakubi. uNikki Z they did not have something in Emike. Emike wayemrhwaphiliza. Yeah. Wayemrhwaphiliza. Yeah. Yabona awusoze next. Yeah. Wayirhwaphilizwa.
Okay. ngelaa xesha Okay. yayingurhwaphilizo lowa Yeah. mamela ke ngoku andithi emzamrhwaphilizo she has a boyfriend remember Okay. lo boyfriend yabo imane ifika estudio ifika inqumelo MEK Oh shit. kodwa wa-MEK bayayirhwaphiliza itshere yakhe Okay. yena umjida udumo mna ndiyiva ndiyixelelwa loo nto mna ndizoyixelelwa ke ngoku emzimane ndibalisela uba asika-weak man lo mna ke ubu-weak bakhe sekudala ndabubona because wayirhwaphilizwa yi-best friend yam ushabakhasa which is i-crew member ka-MEK kwischeme saburhasho that is when ingxaki kaNikizi nam yaqala khona mna ke ndiqala eqaleni before we get there. Yeah. So there was this weekend, as I've said, MEK had called me, telling me that Unikizi is coming over. Into ke mntu amathanda uyenza, when there are certain girls coming over, he would call me because andithi yena ngumjida. So that mina ndizoba accommodate kakuhle amantombazane with whatever they need. Ndiyintombazana ndizokwazi uthetha nabo kakuhle. So mna, he told me, "Ba baby, come over. We have Unikizi apha." Okay, it's fine. Then I came over, but ke ngoku mna zange ndifike ngeli xesha thiwe emzama ndifike ngalo. Ndafika much later, around about 9, 9:30 busuku. And ke ngoku sorry, 9:30 and ke ngoku abasekho phaa kwa-MEK base kwenye indawo like indawo ekuselelwa kuyo man. Okay. Baphaya. Then mna I thought Unikizi ngumntu ongisisi omde yabo, and then ke ngoku mna ndinto right na wena Coffee. If ndiyaqala ukubona andithi mosungu nawe unegama lakho as ungikhofu lunguyo. Obviously xa usiza kum funeke ndikuphathe kakuhle, make sure yonke into oyifunayo uyayifumana yabo. And ndandingumntu onjalo ke kuNikizi wena metha yabo. Andithi oh yami ndizile safika sahlala ne-girls sidifika sebenxilile. Wonke umuntu unxilile in fact, even nomuntu wami unxilile. Uziqonda ba my man was drunk galamini. Mamela ke ngoxa yabona kule ndawo wathi kuyo u-MEK wahamba netshomi yakhe yaseKrytfontein. Uyaxoka uNikizi. She's lying because uNikizi wahamba namatshera ayi-2 esisidudla nesilenda. Isidudla esi ugirl uNikizi unxibe isilamba sika-Redbird esimhlophe. Zikhona ipictures zayo la jacket kuFacebook enxibile. Ibhalwe Redbird apha ebhek. Ugqibo oyithengelwa ngalamini ngolamntana usisidudla. Uthi yena uzohlebezelana uzi ba she's a fan la mntana uthengele uzi islamba. Uzi yena uzothetha kakubi ngefan yakhe kum uba yojonga lo mntana babasele gaqqithi uye wandibiza besibana uzontoni uzocaba umbizele emall something like that. Asakhumbula wethu ubona umuntu xa nxelela be ethetha nako usazifikela usesopa awukafani nabo ndibhizi ndiyasela. Gqibeni sithi ke mna ke mputhi lo mntana unemali ndithi uthi bafike befuna uthenga ishort caba kuze kabaye pha kwa-MEK uthe la mntana ufuna ubona u-MEK since embonile uzi so ufuna ubona u-MEK and uhamba netshomi yakhe akamind uthenga utywala. Okay. Yabo Okay. bahambe ke ngoku mna kulapho kuze ndifike xa ndifike ngoku ikwayibonus kwala mntana kwakulaa mntana for uba abone noMiranda yabo. So ke kuye imini yakhe inkulu ke ngoku Celebrities zonke. yabo mamela ke ngoku banxile bonke. She is busy fucking with ichomi ka-MEK while she has a boyfriend, remember. Remember Yeah. ubusy banxile bahambe ke nale chomi ka-MEK uShapasi uyacula naye bahambe nale banxilile ke phofu ndim obasayo kwaVenom ichomi ka-MEK nayo ndibasa pha. I have my own key endlini ke emzam yabo ndibase pha xa ndibuye ngondibasayo ndisho i-MEK apha ndithi wena bebe ndiyokulalisa wena ndiyokulalisa because ngoku like right ngoku funeka uyolala yabo. Xa ndihambe ndiyomlalisa uzi uziqonda uba unxilile balale phantsi yabo balale phantsi mna ndenze ndithatha iblankethi ndimombathi siyava ndisamenzela ububele ndinalaa nto uba she's a girl and anangxaki naye mna ndiyamthanda yabo ndimombathise phantsi kungabikho nto yabona ke leyo ke kusaqala ubonana amane siza ke ngokuzi ngala mini sentitha ngale mini ke ngoku ndithi xa ndibuya mna ndibuyo bulalisa bona xa ndibuyela kulaa ndawo bebekuyo e-MEK sithi kuyo azange ahambi ndisaqale ndolalisa uzi kaloku yena e-MEK ngowalapha elokishini noba angazihambela yena uzi ayingowalapha and kusebusuku funeke nenze show uba ulele and then uhamba nokhasa ukhasa lohamba naye unxilile kwayena so funeke ndiyobalalisa because ndimosopa nenze show uba basafe and otherwise mna if ukhasa ebe right
beningizameke bahambe bobayi-2 Yeah. but ke ngoku uzifuneka be-right Yeah. yabo ndamsapha balala xa ndibuye eMK akekho ushiye iicaps zakhe kaFabian phaya caba umuntu wamshemi benxilile so bakhawuleze bayomlalisa abantu kwakukho uYoung Soul kukho MK kukho le girl ndithe ugirl yena lo utshomkazi lo wathi uzi waseGriffinton uthi ndim othe makahlale pha angahambi plus nesasidula Yeah. mabangahambi bona bazayolala nathi pha kwa MK Okay. ndenzela ubusafe babo abazotshomi amaba bantu Yeah. yabo sibase phana ke obaye phabona mina ndifike xa ndifika apha kule ndaba benxilela kweni ndifike kuthiwa hayi bayolaliswa bahambi ke xa ndifika mina ndijonga isikhiya sam hayi ndisiboni isikhiya sam hey ibinguwelewele kudala ke ndizulazula ininzi nje lento ibisenza kubo ebusuku Yeah. kuvalwe kunje kuvulwe ke icango lo mntana ulele ndakhwaza MK ndiyambona mos MK pha apha ebhedini ngokuvulwe icango baleli batipe bonke ebhedini 2 girls 2 guys you understand Yeah. ugirl usidudla namkhwaza namncama akavuki kwaze uvuka lo ugirl kuvuleke icawu ndiyababona shembalele ndiyabakhwaza ndimane ndibetha necawu nenzela uba bavule bathathe spare key Yeah, bandivulele because I can't find my keys Yeah. yabo abavuli then luckily lo girl unxiba iskate andivulele abe ndithathele isikhiya andivulele ndingene mna ndihamba nechomi yesithathu engumjida kwezitshomi zika MK lo ebehleli phaya esithi yena ulinde mna Yeah. yabo sitsho sizawuhamba sihambe pha MK uyothuka ekseni akasakhumbula ngela xesha bendifika umuntu wami indlela ebephasa out ngayo Yeah. uright ulele then ke ngoku ekuseni sahamba intsuku manje siza ke every weekend uzi unento ethi xa inxilile i-boyfriend yakhe xa behlala emakhasikafu kwela cala lama rasta Yeah. athi uzi hayi mna ndithanda unxila nani mna nina utshala benu sana buyadura like umnandi guys unxila nani mna ndadukasana unxilane oyamfika ndiselisa izenge ndandiqala nova utshala bamarasta nokuthiwa izenga ngonikhizi Yeah. xa yena nendoda yakhe xa bephaya emakhasikafa batshaya iweed gqaba basela izenga yabo so wathi yena yenye yezinto angazithandiyo fine mna I enjoyed being with her because I mean she's unikizi and ke mna unikizi bendingamazi mna because ndengawumameli kwalamculo nguwabo ngela xesha ndimazi ngo-MK xa indivisa ingoma yabo and then imane ngixela like ndibava ngamagama abantu bakukho Nqikilitye kukho Loser the Main kukho bani andibamameli mna ndibava ngabantu nje abakhala apha bona phekasi abamameli ingoma zabo so unikizi ithola ukuthi yena upart of ababantu then there was this friend of mine that's when ke ibeef yaqala khona mamela ke ngoku unento ethi yothanduza andithi uyarhwaphilizwa ilesho MK iyamrhwaphiliza bonke abantu ukhasa yena is not in a serious relationship he's not dating anyone yena ukwi-serious relationship sometimes wakwazi uba arhwaphilizwe ngikhasa ngeweekend then Monday aposte upushizi mna I'm left wondering uba wenza intana abantu isidenge I mean she was with us kule weekend elalwa yichomi yi-best friend yam because ukushapa khasa yi-best friend yam elala best there were also times apho unikizi would come kuthi ndingambizanga ke ngoku akasabizwanga nandimi akabizwanga MK asikazizele then ichomi yam like ubizwe ngibani because yena ugrand like akamfuni and then yena unalani ba xa yeze pha kuthi kazi uzayolala pha Okay. yabo webhayi akayiyi utsheri kamjida and yena une-boyfriend yakhe why ezenza week ol hlobo because mna after MK asoze ndiphinde ndidethini ezinini artist mna soze ndenzwe lento yena yenziwayo yoba angokukhasa yedwa owayelala naye oyi-artist zininzi ezinye artists endizaziyo but I won't mention their names I mentioned ukhasa because he's my best friend and he like akanayo ingxaki yena because waphuma apho into yakudala leyo yabo so mna soze ndiyenze laa nto wayeyenza ndibe sort of like igroup kodwa ndinegama like ndingumuntu onje I mean like nguNikkizi guys makhulu amathathu but she's doing this mina ndazuba ndiyimedi ka-MK abantu bangaso disappointed kum xa ngoku ndizohamba ndijola nezikhethi kodwa ndinayo le boyfriend yam ndiyayiposta le boyfriend yam but ndizolala nawe coffee after the podcast why which is one thing like which is something that also led to lento ye distract because
kuze sesiphetha singavani ke ngoku. The last time ke ngoku sidibana, it was on Saturday ke ngoku ezile sizawunxila then uMK babehamba beyothenga izinto. Then we were left there alone as the girls. So Uzi, no, I had just released a song yam no Venom. Okay. Kukusera do Ernest hayi ke yabona ke unthanda nyani ke na unthanda nyani and unalani ba even before was ndichichomi kungoma ezayo release hayi sendiyazi ngumlilo like he's someone like that. So I had just released Money on My Mind. So Usira wandimvisile yo yabhawu Usira and there was this friend of mine Crystal. She was like she also rapped. Like she was rapping hard but she was shy and ke ngoku wayivuseleleka xa qale kwa rapper mna nayo atsha rap ke ngoku. So kukhalela ngoma kukho no Nicky Z othuke Usira yabo Z ukhona nawe apha andithi sonke siva kuthiwa Nicky Z xa simbona uNicky Z ayiyongo lento si expectileyo yabo. So sometimes uyakwazi uba khona even nasendleleni wayikwazi uhamba nami endleleni wonke umuntu be like Miranda nje nisafika egamini wonke umuntu usandithanda ndihamba endleleni abantu banganotice ba ndihamba naye no Nicky Z yabo. Bona umuntu yamqaphela hayi mana ungo Nicky Z athi ewe ndinguye hayo yabo. Yayinto nje I sort of like took her spotlight somehow xa sihamba soyi-2 because wayenge-enjoy uhamba nami because la Nicky Z uyaphela xa kukhona kuthiwa Miranda waqala up first. Okwesibini ngalamzuzu uSira the Honest ubheza ukhalisa ngoma yami then azothi hayibo ndibe ndimxeleke mna ke Sira uyarapha ke sana noCrystal athi hayibo uyarapha ndithi ewe uCrystal ke yayingumntana wayethanda uzirephela ko wabazibhalele then go wachomana nami amane ndirephela ndathi masihambe siyorecorda ndam-introduce ku-MEK zikhona ingoma zakhe naye wayeka around ngela xesha nam ndiyekayo ucula because like I think since nam ndave ndayekelela navele wayekelela because wayendithanda and xa ndirapha mna naye uvela avuseleleka afuna urap which is also something that led to uba uNicky Z angasithandi because after lang sibhizi sekhalisane azothi Usira hayibo nihlele female rappers apha faka ibeat tyhini nisose nidropa faka ibeat fondini ndithi mna ke faka ndina ndisafresh ndisakuthanda urapper sakuthanda urap fine afaka ibeat guy ndiyarap abe nenhloni uCrystal ndithi okay isifana nje umzoqala ndiqale aqala nje uCrystal 10 ka Nicky Z athi hayi mna andikwazi urephela le beat mna andikwazi urephela yabona ke ngaphakathi ndithi hayibo njani but ngaphandle ndilani ba hayi it's fine wethu yabo ndizama umlungiselela ndithi it's fine wethu masifake ingoma then xa kuzokungena iverse yakho siyicime usirephele yona because nandimboni like she feels intimidated by us yabo. So ndithi instead of ba ndithi masithi beat and such ba la beat leyana na nomuntu ongakwazi urapha kahle at least angazi-throw ibuzz nje asonwabisi because siyonwabile yabo akakwazi yena ndathi makufakwe ingoma xa kuzokungena indawo yakhe siyicime asiculele azothi Usira the Honest. Hey, I think nguye kwalowo evelo enzuziyabe lo msinde because every time uzi xa icomplaina ngelo masithi yo hayibo wena hayibo. So afake ibeat afake ingoma ya kuthiwe kuzofakwa ezingoma ke nditsho mna makufakwe ingoma ndenzela yena athi ndiyamthanda ndenzela yena afake ke athi Usira ha wena Miranda yazi ba yakho ngizofaka iphi ingoma for wena ayena Usira andikhethele mna afake pha le ngoma le umani ngoma manje sandoyikhupha because sathanda isandophuma ayifake nyani ke ndirephele kube mnandi uCrystal akabi nayo ingoma so angangeni yena yabo simyeke uNicky Z thina we expecting like a hip hop song not a dance hall song because it's la hype ye hip hop yena sikasifakela I dance hall yi hook yi verse ibe yi hook ibe yi verse ibe yi hook yena ku verse 3 yena by the time ifika kuye sase siluze ne-interest yale ngoma sibhizi sichaya ihuka siyasela iphele ingoma azothi Usira hayibo zi udubethe nini na yavuza ugqibile ubethe engomeni yakhe yaphela nengoma sithi bani like ngokathi Usira ba zi udubethe mina ndiyivile uye wabetha yaphela ingoma
qha ubona umjide xa ithethelana novana ndenza inhloni ngibone hayi la busy babhizi ku pipe ke mntaye andifuna uyigeta le nto ayibuza because I'm like hayi bo into uyithethayo ugqibile nje ucula nje iphelile le nto athi yo hayi athi uCrystal hayi bayiphelile nje ingoma athi nje yo hayi ndikuvanga mna ndikuvanga hlo bone aphinde khathazeke yabo uyaphinda sikwasheka inhliziyo yakhe andithi asikhasi mve ewe she mna ndimvile uculile but bona khange bamve because he dance hall it was not a nice song. Yeah. It was not nice at Yeah, all. I don't want to lie. But ke since unginikizini noba yimbi sizawubhawa. Uyabo? It was not a nice song. But ke zange sibhawe ke thina ke because kuthi akekho caba. Yena uliqanda pha phandle akaloqanda pha kuthi. Ndimi iqanda. Yinye into eyimenza angandithandi because she's not that important kuthi. Yeah. Yabo? Ungumuntu nje asimngoyanga. Yeah. Yabo. Then yadlula lonto sanxile ebusuku emike yakekho mind you guys zethu azikho emike yakekho akayazi lento eyenzekayo ngoku azothi siphinde pha ebusuku heyo emike abade babuye mntanga bawo siphinde sikhalise beats ndirap yo hayi chomzansi bezibhawa azothi unikizini yo hayi mina ndibhawa unezi qha yabo ke lento bendiyibuza eqaleni baba uneza adise unikizi kodwa unikizi wathi akabhawi mina ubhawa unezi qha ba wathi wonke umuntu wavela wayithetha out of the blue. wavela wayithetha kaloku everyone must like everyone is vibing with my verse and everyone is like crazy with my verse yena yedwa bona uqumbile man uqumbile yo like the night for yena it's not good because like sithatha spotlight sakhe shem and akangoku still akakwazi no rapela nezibhiti sizibekileyo kodwa ngulo muntu unegama elingaka apha phandle like akayenzi man yonke lento besi expectile from yena. Yabo akayenzi then wazothi yena akanibhawe mina not zangatsho directly watsho indirectly ngeza words zoba hayi mina ndibhawe uneziqha untswempu hayi ke endlini wo unomona unomona oqhubeshe like hayi ndadlala nje mami untswempu wena ngaphakathi ndiqoma amabheki sodlulisela imessage sodlulisela imessage nami it is fine I can't pretend I'm good at that. So it was something like that. So kwa Sunday babuya ke uMK saphuma kulonto. Saqala ke uvibe. Then it was Sunday. Ndambuza. Sihleli ke ngoku Sunday sigqibovuka. Ndimbuza ngalento ba yinikizini. Why uthanda ukuza kwakhasa kodwa ujoli naye uze noba ubizwanga because there was time ukhasa icomplaina kum sisela ngalamini ndingambizanga kenyana unikizi uyabuza ukhasa ibona ungibiza phandle ibuza mira uMK that time wayeseJoburg so sipha kwa MK wayeseJoburg MK that time and I have my keys I can chill with my friends vibe with my friends kwakhe akanayo ingxaki yabo even now uyathi ba hayi bebe kokwakho apha ungawari yabo so inje ya so sebenzisa kumnandi pha we having fun nitshomi zami nitshomi sika MK yakekho siya video callana nomuntu wami ngokaphayana ndambonisa uba konjani apha kwakhe we having fun asothi gqiuzi ebusuku yabo then ukhasa was like kumba andibizele phandle was like uzothini ke ukulo apha ndikina kayani mazi khandi mbize athi ke nakuba hey ndoni ayandika manje lo muntu umjita left the party early because of yena he left bamela ngokambi leyo omlandela uzi wanxila ndixaba sasimbelekile kwesinye isporo sasiwela kuso wayibeleke nguviper waqhubeka pha bayo wathi gqu esiporweni bona inqomo yo yena ubethekile uzi simsakwa khasa ukhasa umshiyile qoma akazulala namapha sigcwele kaloku thina sonke sizolala kule bed kayenza none girls zami so there's no space for her and I did not even invite her yabo so makahamba yekulanda waqhulula la kuyo xa eze apha baba andimazi wayaphi because ukhasa uthi zangamvulelele ayo chere yakhe kaloku makayekuza noba kabizwanga idoni ngokucima ichere yakhe okay Sunday ke ngam ask andithi best friend am kodwa le complaina ngaye so ndiyambuza mina Sunday ba babe why uthanduza kukhasa kodwa ubizwanga ungathi ngxini ufika ihle ngichere yakhe kudala ke lo muntu ndimvisa kabuhlungu bengingamvisi kabuhlungu mina ndimvisa kabuhlungu sizinto ezenzikayo andithi ba yena ka recognize xa ihamba nami urecognize ukuthi hayi ngunikizi ke lo okanye ndithi hayi njengoba nonikizi yebo
kubone kanjalo ndiphinde futhi akatreatwa special ngela hlobo xa baba bekade bemtreata ngayo kusekwakhona ngoku so iphelile uba specialness kukhona and then ke kukuna lapha ekurapeni xa se rapa kubhawa mna not that ndibhawa dintswempu naye untswempu bekufanele ba naye uyacula but akakwazi ucula uzenza ngokwakhe for uba kuthe hawu nomona because izinto azithethileyo uthe yena kanobhawa mne khona unesqa Yeah. andithi and akakafuna uculela beat that's not my fault so yena that is why nsithi blame him now Uzi for uba ndikhuphele distract yabo aizo actions zami zizinto ezenziwa ngabanye abantu abawavele wa-intimidated nje intimidation le ayikho enye into yabo so undambuza why wabethi ba hayi kaloku ndingagoduka kaloku xa nofika ihleli nechere yakhe ndimbuza uba the reason why ndimbuza is because mna ndine-o yam i-relationship yakhe nomntu wakhe ndithi badibana ngo-2012 so they are counting years together soze ndidisrespecte ngolu hlobo umntu wam soze ndihamba ndilala nezi-artist soze noba izo-artist ke anobe ndibe ne-sneaky links kodwa which means le yam isibhanqa because ndilalwa si-sneaky links nge-weekend Monday or throughout the week umntu wam ndiyampost kubani igeza apho which means ngulo mntu wam so ndimbuza ngaloo nto uba why ulala nabanye abantu kodwa ne-o yakhe athi hayi mna uyandika mna sani yam caba ke iyambetha nombetha yabo so ke nda-understand mhlawumbi indlela yozixolisa yabo wazothi kum wena Miranda ungathini na xa unofika emikhehle netsho ndithi ndingaphambana kaloku asisinikile sami esi-o yam so ndingaphambana leyo yi-nonsense soze ndiyivuma I don't tolerate that type of shit yabo qaba azothi iwesba la mntana wayelapha uMK wayemfuna to me ayizange imchukumise because if uMK wayinento yalamntana wayinento nalamntana MK kwangafani ba unifonele ba mandize andithi contract ndizothini mina ufumene i-chance mos once ndingabikho so bendiyothini mina pha ndiyohlala nabo kodwa MK unayo chair uzolala nechair yakhe why bubumunco beya that is why ndingazange imikhe kwangela xesha ngeli xesha sincokola ngalento iboys azikho ndafumana ichance yoba ndimbuze kahle because andifuna umbuza kukhi guys yabo sihleli sodwa singamantombazana so ndimbuza ngalento and ke ndizama umbonisa ba baby girl you big so you cannot be doing izinto ezinje kodwa ngumuntu nguye yabo but yena wanthatha ngendlela erongo inoba mhlawumbe kuba ngumbuzo wami ke lo orong ba like uvuma njani kiwa ngenye kodwa ne-o yakho yabo like I think she felt disrespected by that wazoxoka ke ngoku mna okaxoka zange ndikufake because even ngoMK ngela xesha buyayo nezatshomi zakhe besuka ndithi soba Sunday chill babuyayo azange ndimbuza azange ni-active funny ngavele yonke into eqhubeka ndave nalani ba sikangumona ufuna sixabane because i-o yam if babe nento nalamntana wayengasoza athi andifonele ba baby yiza ndize kodwa nechere yakhe kwalamntana aphinda vuyela ubona mna kodwa ulala ne-o yam awu what is that andizange ndimbuze then Monday ndava kuthiwa uzi uzokhupha i-district khange sixabane uzi bendingaxelela uba sixabene kule nto ndokubalisela yona mna naye zange sixabane nozi mna yayile nto le ndokubalisela yona ogqiba Monday ndava kuthiwa uzi ukhupha i-district Tuesday yaphuma i-district xa ndisiva kula district okay uzibizile ezinye i-female artists but ingale district igxininise apha kum mind you andikagqibi nonyaka mna ngicula yabo le district ingathi ewe uba menshilo Queen B ama-Cheerios othi mind nobanye like nabanye but into eninzi mana apha ngulo Miranda which means ngala mgqibelo waba nesigququ waqomba uzaninyisa andithi yena seyine fame so uzaninyisa fine papa wandikhuphela i-district ngolesibini ndayiva oh shame andithi kalumna anazi izitrip mina ayikabikho into endikhe ndayenza ndazisola ngayo yabo andikazenze into azenzileyo wena yeah nawe uyayazi uba ndiyayazi that is why apha kune efike wanixelela into engeyiyo because akafuna uza nayo the real reason that is why ndafuna uza apha shushu ndizonixelela because she was lying eKrytfontein MK wafuna icherry when P MK ngayi eKrytfontein naye ke if babesithi babe eKrytfontein naye P
okay lo Cherry yaseCrefondini nayizile ewe ndakhumulishela yaseCrefondini ngaba bayithuba bezile. She's right ngaloo nto. Not ba bebekusithini phi eXoka. I-main reason yena wavele wandoyika qha because nam ndiyam-understand that is why ndisithi awuzi ufanele unonyenya because mna ndifike ndathatha i-spotlight sakhe. Ndiyam-understanda ibona ke leyo ndiyi-understanda because nam xa ndofika enye intombazana ibe ngathi yandicima ndizoba nalaa nto but anode ndimdise ndizomdiselana instead ndizafuna umsondeza sibuildane. Yeah. That is what I expected from yena and it yena she already knows how the game works. I wanted her to teach me yabo but she didn't. Instead wandisa wandikhuphela i-district Tuesday. Hey mamela ke ngoku kulaa part athini uthi nono MK sasebenzisana and you said maybe pillow talk. It wasn't. Sasekwalo indizi yabo mna ndinala pressure uba ndifuna uphindisa andithi ndisanala futhu worap safike egamini ndiphinda futhi ndithi songinika izi khani niqale nomqala ngokwami undiqale ngokwakhe which means I'm big kwabani andiqale ngokwakhe which means uyandibona uba dem intimidator man is upset. Yeah, sahamba sayo kwale ndizi and MK was like baby qala uthethe man qala uthethe and I was like baby mina ndifuna urecorda ndigqibele nto uthi thetha ndithi ndifuna urecorda mna like mna like ankwazi uthukisela ingase ndirap andikwazi besithi hey wena wathinthi. No, I don't do that. Ingase ndirap. So MK was like okay ke ndizathetha mna ngoba funeke lo ayifake ipitch. MK uhlele ngamfili because not that akamfili emculweni sizinto azenzayo personally. Nawe xa unozazi zingakwenza ungamnayo lanto because no man no wrong into azenzayo. I don't like the fact that she sleeps with the artist and ithanda naloo nto ayingokhasa yedwa. Aba bantu abandithetha nabo xa noba mention ngabantu abancokolayo nami abandixela asikala wey ha sayirhwaphiliza yabo so yena yarhwaphiliza. That is one thing that I don't like. Suba yiCherry erhwaphilizwayo. Don't let these cats get to you. Mna indlela abandirespecte ngayo ichomi zika-Emza because bayandazi I'm not easy. I don't do that. Andiqala undiqala uzondiphambanisa yabo ndayapha kwalo intizi sayarekhoda le nto. Yeah, she's right. Into esayidicide ngala mini estudio leya uba u-Emza uzothetha wathetha u-Emza uzathetha wayesenelini ba don't give a fuck wethu nika izisu ka yabo wathetha ayinto yesiqale sayidiscuss endlini sayithetha phaa estudio wayenza wanikhuphela uverse 2 and I was like and mna kwi-district yam akho nto ndiyicreatileyo nithi kwi-chorus zonke eza crews nandisithi zilale naye ukhona oyi-1 endimaziyo ngaphaa kula makhulu wakhe lo Streezy. Yes, then kuSkim Sabukhashe ngu-MK noShapase before MK and I got serious because mna ndandingekarhwaphilizwa ngelaa xesha yena yarhwaphilizwa so it was them. So mna kweyam i-district mna khona ndiyicreatileyo njengayo mna ndive ndakhupha qha ndaqaqha ama-files. So that is it. Wandikhuphela i-district eyesibini ndakhuphela i-district eyokuqala nam ndakhupha iqala wakhupha eyesibini ndakhupha eyesibini wakhupha xa ndisive eyesithathu ndabona uba man ligeza eli ligeza eli asoze kaloku sana I cannot be doing this ligeza eli because no uthatha ingoma zika-MK uba mhlawumbi ithi ingoma ka-MK uba umrapper sozabe ne-day 1 athathe laa ndawo ka-MK ithi umrapper sozabe nogqiba athi yava ke Miranda u-MK. I'm like bitch then psycho like kwenza ngantoni ngo you have nothing else to rap about than uba manje thing was ka-MK ba umrapper like wayekhota into zika-MK ezingomeni zakhe. Think that guys you don't have to be always telling the truth kwingoma zakho. Siyaxoka noxoka thina saying I have 10 cars but I have none. Yabo so yena ucinga like nako ndiyiCherry yakhe kodwa MK wayesithi yena sozabe ne-Cherry 1 abe nebhenki ndiyintoni. She was ndaqoma mandiyeke kweza rounds 2 because ndabona uba andilishana ne-psycho ligeza eli andiyamyeka andiphambenanga kaloku andiphambenanga tu ndamyeka. Mamela ke ngoku after ebonile uba ndimyekile I think it's around 6 or 7 ndikhuphele ii-rounds then andiyazi uba kwathini
Oh abantu ifans zabe zimthuka basika unesiyalo wena manje ukhupha district nomuntu ongagoyanga ndiqombana ndizomoya nyani because ligeza eli hayi ndizomoya then wazothi ke ngoko nginyimini hayi ndothuka nyani wangisendela i-text wathi ufuna undifake engonweni ondaba zabantu. That was the title of the song, ondaba zabantu, saying that waxolisa kuqala exolisa ba ibi game leyana, it was not personal. But now I took it personal. You cannot just diss me nje out of the blue. How can you do that? Nje and xa sowugqibile ubona uba ndiphendule ubuye sowundixelela uba it was not personal, it's a game. How? And you even called my man nonsense egama andizoyibiza noyibiza nonsense egama uziqonde ndalive la gama ndambuza umuntu wami even na today emike uyamonyanyo enza ibibuxoka bebethetha akho ngoma bakhupha awusozendenze next soze baphinde bayikhuphe enye uziqonde. There was this guy wayefuna ukwenza ingoma noEmza ogqiba wathi uzofaka noNikizi uEmza waye rejecta la feature because akafuna masengomini noNikizi because uNikizi wamqhala kakubi. There was also a time Populace esesesibaya uNikizi wayipha emike wahamba noMabuda. My man send me a voice note saying ba Jane ijongela ukuze unxilile ngokuzofuna ifeature ilandoza of picture nam wathi esiza ya TV phone damsusa wahamba ifota noMabuda Bhenga. Not in the OYAM. She's lying when she's saying she's cool with the MEK. She's not. And she will never be. She will never be cool with him. As long as I'm in the picture. And even if I'm not in the picture, so the baby right, because imbi into wayithethayo baby girl. Wazo kufuna ingoma ondaba zabantu. Ndavuma nje ogqiba kwami lambamba igesa seyisendile project. Yava ke olongoma nhlekisa ngayo. How can you diss me and still ask me for a feature? Kodwa ubundisa. Yeah. Wayeka lo ngoma ndamxala ntsondenze ngoma nawe ndaxabana neChirika Chillers wachomana nabantu. I was pregnant zange ndiyipost uba meet yapostwa yiChirika Chillers lena ndithi na if you're a girl and umuntu onenhliziyo embi uyaba nomona ngolife wami because mina ndithandwa ekhaya ndithandwa kulo boyfriend wami and mina ndithandwa nayi boyfriend yami mna xa uze kumna uzonxela nami unxela kube mnandi. And you'd see indlela oyami phatha kahle ngayo nomama weboyfriend yami in like indlela abandithanda ngayo it's like mna ndi part of ifamily yabo. So if wena ngumuntu onenhliziyo embi papa uzawufa ngimona. So iChirika Chillers yayilanda inje ya sayeko bazichomi because ngumona wachomana noNikizi nguye wathi umuntu mandithenga pregnancy test. I was not feeling well at that time, not knowing that I was pregnant. Then sabe sizawo ndithanda ke mina ke groove sabe sayakho groove and I was like no macho manifuna usela ishot nikusela kabi and she was like okay wena ungaseli before siqalise samtheng pregnancy test ezi3 science pregnancy test ezi3 saphuma imica. At that time MEK now were not on good terms. It was like 2 weeks singathethisani and poof then imblockile yabo and ke ngoku ndandingafuna bendithetha naye. I wanted nothing to do with him. Then kanti ndi pregnant ngelixesha ndingamfuniyo ndafika pha when I got there ndifike kusena umuntu uzilelele pha kuvuleke uyicango xa bebenxilile usuka kule ndawo wasuka kuyo and he was so happy. He even insisted on us getting back together when we meet and kayipost yazopostwa ngobani kumina noNikizi saying ba mna ndimit and njengoba ndimithi nje ndimithiswe ichomi kaMK ndileli nechomi kaMK kwa MEK ekhona. How can ndimithe ngoku kodwa kudala sajolo? I'm like kanti kumithwa nina kubhuka appointment kakumithwa hayibo. And I'm like I was doing my grade 12 that year. Yeah. Then ngonovele ndifuna umitha kwa grade 12 ndivele ndimithe hayi asoza kaloku ntana no. Then babe ngaba abantu bokuqala uNikizi nomina upost uba mna I'm pregnant. Yeah. And go ndimithiswe ichomi kaMK ibinilale pha kwa MEK ekhona. Imagine obuxoki babuthethayo ngam ake hlalile lonto ku Facebook bamna ndisechomi kaMK lena echomi kaMK isakhona nangoku lonto abantu basambuza ngalona. I'm like guys nina xa senicinga lonto yami inoba ngiyisenami ngoku. Yeah.
if nyanda ndiyenzile loo nto Yeah. uziqonde kwiingoma zika-MK uyacula Yeah. kanti ngumntana wethu uba abanye babesithi ayingowam kodwa ngowakhe bo and stuff like that Yeah, yeah. because umntu wam wayengayohoyanga loo nto because uyandazi Yeah. and uyayazi laa nto zangenze so I think man ngunika iziyo soloko ilandelelana nomva kwam soloko ndimthuka ndiyareplya kodwa sithithayo ndiyareplya ifana ngoku bendiye e-Eastern Cape kulo MEK ba-screenshota ii-picture zam uyakhomenta uyashata I'm like yabona ngoku I think yi-obsession ngoku u-obsessed Yeah. why it's been years why oko Yeah. ikwanto endiyenzayo uzofuna into embi like she'll try something embi man like something bad out of le nto ndiyenzileyo Yeah. I'm like no man sorry Yeah, I guess for him now, as I've said, like when you were texting, and I said to you that I'm not the one to judge. It's the audience, and you guys know the truth. No one Exactly. care. So I'm not the one to judge. Like people who are watching right now who have watched the previous episode. If you haven't watched the previous episode, please go to it and watch it, so that you can decide on your own. Because I don't know by Ingancetwa njani, and I don't know Ingancetwa. listen sozincedeke because it also breached the law Okay. because after and she posted when I was pregnant Yeah. and she told this rumor yobandleni oh yeah nechomi yam okay fans nyaka then I gave birth posted my baby she made fun of my baby saying my baby is ugly even if my baby is not ugly but on her eyes my baby is ugly because she does not like me anyway understand and I was like okay it's gonna get physical Yeah. don't you dare mess with my child Yeah. because mntana makenzanga nto apha noba ndikufumana phi because andithi niwayiposta ngam ndathi bona ke baba mna andisafuni noba ndithetha because ndimdala for le nto Yeah. ingathi wena ukazibona uba umdala andifuni ube ndithetha and she was like hayi baba noba ingadibana phi iyawukhabana ndathi uyazi ke baba uba utshilo noba ndidibana nawe etown ndakukhaba luckily I met her kwaShoprite I kicked her ass KwaShoprite ngaphakathi. no outside Oh. ingxaki I was not sure uba nguye Okay. because indlela anxibe ngayo I'm like uthene nje Oh, KwaShoprite. apha ePhilippi Okay. Philippi Plaza Bushbuck, something like that yeah I was with my mom and dad no-MEK sasihamba sonke siyothenga i-meal phaa kwaHungry Lion ikhona indawo sasisuka kuyo so tatam decided to sitting into something grab something to eat Yeah. by Hungry Lion so I saw her coming out of a ShopRite ngokazayo man I'm like nangozi mamela kwesi district zakhe bedisa utatam my father first of all is a technician he graduate later akanodiswa ngumntana ongazange naye no grade 12 nikezi akamnayo no grade 12 ndithi u10 lo akanayo ngobudisa utatam zizinye izinto tatam wayemxelela zona ndambetha ugqiba kwakhe waza namapolisa ekhaya I was not there tatam wothuka ayibona ikizingwe lo mntana amayintusi amapolisa angamshiya apha because utatam was telling amapolisa izinto ebezenza uba lo mntana lo akanambeko uyasidisa ezingomeni zakhe singobantu singenaphi thina kwezi ngoma zabo because she was dissing my parents. I'm like, my parents are self-employed, bro. My dad is a technician. My mom is a hairstylist. My mom did this hair. Do you understand? I look this pretty because of my mom no tatam. Janka when about this, I don't understand about disam. Diss me. Don't diss my parents. Don't diss my child. Don't diss my siblings. Don't diss anyone around me. Just diss me. Deal with me. And yeah, now I fuck abantu. Yeah. Whereby because I'm district. Then directed kuye. Yabo. Afika namapolisa nangekusekhaya I was in this town losithengela a few things tatam yo abesithi mntanami nguwe lo hayi inoba nguwe lo tatam uyothuka xa ibona lo nikizile yena ubecinga ba ngumuntu because nangalamini sasiya phaa eShoprite akazange amqaphela because nami zange nditsho xa ndisiya kuye ndave nabashiya xa bengena eHungry Lion because andikhola kunqandwa ingase ngiqale ndikusote out quick fika abantu senigqabile but ngela xesha ndingayanga umbetha ndandiyele umbuzo ba yintoni ingxaki yakho because wandidisa kungekho ngxaki between thina you understand ndabini umbuzo but ke ngoku if wayengamfaka umntana nami ngengazibakho ineed yoba ndiyombuza ba yintoni ingxaki yakhe nami ndiyombuza ngoba umntana ungenaphi
why uzothuka mntanam. Ndafika I'm a petty plastic. I was like, baby girl, molo. Akandiphendule. Ndathi okay andipindelanga molo wakho. Yintoni incwadi yakho nam? Khakho ndixelele ke ngoku because into eyayisoloko ndiyithetha apha kuFacebook. Ndithi ngicela nimbuze yintoni incwadi yakhe nam? Yeah. Into ingxaki yakhe nam oko. Into ingxaki nam ndaphuma kwi-distract. Ndiyabuza ngoku everything endiyipostayo. Soloko yena unikiziso zangabikho kuyo. Uyakhomenta yena uyakhomenta negative comments. Yeah. Yabo ndiyambuza into engxaki yakhe kum. Yo hayi wanimosha ngondithi. Yabe ke nguyoqalwa ndisesandla. Mina bendiyobuza ndamkhabela loo nto. Akazange ayifumane chance. Mkhabela loo nto. Before ndimkhabe, I reported this matter emapoliseni. Cyberbullying kwathiwa mandiye ecourt ndiyofuna i-court interdict. Ndihambe ndoyinika yena for uba asayine. Yeah. Ndenzela uba ndingambethi because Yeah. mina ndingumntwana short temper. Yeah. Then I went to court. Into yayabangela uba ndingade ndiye phaa kuye, it was because andiyazi address yakhe. Okay. Andiyazi address yakhe. So kungalunga and kanti ndisoloke ndiphethe la phepha xa ndiya kwi-shows mhlawumbi ndisuke ndidibana ndizisayina. Yabo ndiqomba akho nje lamaphepha phaa kum because uyafana andikwazi kulozi andikwazi nakulaa boyfriend yakhe phaa eMakhaskave nako wabelitha park andikwazi so useless. Yeah. I decided uba okay mandiyeke kanti ke ungondizodibana naye phaa eShoprite sidibane ndimkhabe because zange silwe wagqibelisa ngondibetha nje esifubeni akazange aphinde. Yeah. Waza namapolisa ekhaya ndingekho ndama ndaye ecourt. Mamela xa ndifika ecourt xa ndifika ecourt ndingena egeyithini uzi ungena ne-o yakho push emnyango ye wena same day andithatha mwanifowunela ngothi phaa etown wathi mntanam unikizi uze apha namapolisa ntotontoni uyafuna kuthiwa uzuye phaa elowa. Ndathi okay yakho ngxaki ndizawuya because hayi ndizawuya nyhani. I even have proof efowunini yam uba lo mntu kudala endicyberbullisha. Yeah. Yabo so ngoku I've had enough and ke ngoku akasasebebhullishi mna ubhullisha nomntanam. Umntanam ongenzanga nto so umntanam ufuna kathethelweni ngubani makathethelweni ndim kaloku mamakhe. Xa ndingena ecourt egeyithini ayibona ngiyawunikizi kwami ne-o yakhe abamdaka man bangena. Oh hayi ke I was looking pretty as usual. Xa bengena phaa mna ndiyangena ke kubhalwe mosecourt uyazibona indawo ufuneka uye kuyo yabo so ndiyafunda ndibe ndibuza kwi-security uba ndifuna uyaphi ndave ndabona nje kulaa ndawo i-protection order qoma ndiyaphaya ndizofika phaa ndixelele i-court interdict uba ndizayifumana phi. Ngoba xa ndingena phaa ugeli uyandilandela uhamba ne-o yakhe. Xa ndifika phaa ndizofuna i-court interdict kuthiwa ifunela bani ndisendincedile seyilapha ndandiyifunela lo uziqonda to cut the story short zange sinikwe soyi-2 zange ndiyi-protection order yakhe zange ndinikwe nam i-court interdict yam sagxothwa because saqala sabuza mos phaya uba yintoni ingxaki mna ndakubalisa ngeli hlobo ndibalisa ngayo. Yena akananto intsha yobalisa ngaphandle kwale ndiyibalisayo. Kabonakalisa uba nguye lunochuku olu because ndithi ndicela nimbuzeni ngokwenu uba yintoni layifunayo kum ngoba ndikhuphela ingoma apha endidisa ndingamenzanga nto zange silwe mna naye ayikho into ebangela uba mna naye sixabane. Yeah. Nguye qha wawo understand uba why ke ingandithandi but ke yayingekho inidi yoba ndidise plus athuke nabazali bamathuke nomntanam. Zange siyifumane sagxothwa. Yeah. Ndaqomba ke so ndaqomba mna ndacinga phofu mna ndacinga uba inoba iphelile le nto uziqonde mna nangxaki nazimna. Yeah. I don't care about her. Kum ngumntu nje ongayi-60 apha emhlabeni wami. I think it's been a lot. It's a lot. Yeah. Yo, it's a lot. I'm still trying to digest it. But I feel like in the nje, I don't know if ingaphela, but if you guys are interested, Iphelile kum, iphelile ayiphelanga kuwe, kuye. yeah. Because But if you guys are interested, we can do a TikTok live. You said you just opened TikTok. Let's quickly do that because we're gonna lose the sound, and I don't want to have it sounding like quickly TikTok work, what's going on, and you're working on what, go? Okay, I've just created this TikTok account, which is Miranda Medivo. I think I've posted about 4 videos promoting my new track with Ulizi Lane. Lady for long drive. Oh, driver, Sada. Okay, yeah, that's my new release, which is Uketi Shapa. Okay. Which is I got girls, pretty girls, ugly girls, and I'm a type of friends.
Single girls tired of being played. I took them from niggas who own the game, so get it sharp. Hope you don't mess up. Get it sharp, get it sharp. Fuck around and get punished up. It's a new hit, man. Oh yeah. We'll be getting, and I'm looking forward to making more features because Yeah. I'm getting a lot of inboxes now. Yeah. Maybe because of this song. People Yeah. are like, Miranda, yakhumbula ngoku yana sithi masibeke kulaa project. Masibili ndifuna siphinde sibe kuyo ngoku. I'm like, I'm back, guys. I'm back. Oh, There's a yeah. lot of good music coming. Yeah. A lot of good music coming. But I want you guys to stay tuned on Lay Ingoma Izayo because Okay. with Lizzie Lane, which is Oketi Sharpa. And yeah, on TikTok, I'm Miranda Medivo. On my Facebook page, it is Miranda Medivo. Medivo, guys, is MEDEVO, Okay. which is I'm a diva. But I was like, I'm a Devo, Okay. something like that. Oh yeah. Thank you for pulling through, man, because for me, right of reply is very important. I don't want a one-sided story, and I'm not the person to judge again, guys. I brought her because I wanted her to have a voice hack because she DM'd us and she was like, no. I gotta come through. And I was like, yeah, we can make it happen, most definitely. So you guys are the people who are gonna judge who's telling the truth and who's not and what's going on. But if they both interested, we can do a TikTok live so that at least my call physically, No, Yeah, it's, but- like it's fine. No, but like, because a naye TikTok live angalapha will go. asoze ndilwe naye mna. Yo, I guys, Like I abe lapha so bayi-2. No, like soze, like no, like right now, no, like and that's security. I'll never fight with her again. Yeah. I'll never fight with her because no tuka kwaleba kala xesha una 30 Okay. and I was 20. Yeah. I was like unshange 10 years. Kodwa yandis, how could you? Yeah. Seshiba ndingumntana kuwe bekufanele uba ndifunda kuwe. Yeah. Soze ndiphinde ndilwe naye. Yeah, Mdala kum, ngumama kum, Yeah. umakhulu wami. Oh yeah. Yabo. Nah, I get you, but I'm just suggesting. Otherwise, thank you so much, guys, for watching. That means you're a true Mayhemmer. And I hope you enjoyed this episode. Please press that like button if you liked the episode. Give us your opinion on the comment section. Tell us what's your favorite Miranda song. And tell us, man, anything you can say about Miranda on the comment section. We love you so much. Shout out to Ikeja, man, for sponsoring this episode. And shout out to everyone who's supporting the platform. Shout out to my team. I love you so much, guys. So much content we're dropping these days, especially approaching summer. We love you so much. Don't forget to follow Miranda Medivo on TikTok and Facebook. Don't forget, guys. I love you so much, man. It's your boy Carl from out in Cape Town, Kuguleta, Barcelona, Machicho, Menglau, in a pole. South Africa, man. We out.